Bienvenidos a Mente Sana y Cuerpo Saludable, nuestro canal. En este video exploraremos el mundo de los jarabes para la tos caseros y los remedios naturales para aliviar la tos. Descubran la importancia de usar ingredientes naturales para aliviar la garganta y la tos. Aprenderán recetas sencillas de jarabes para la tos efectivos que pueden preparar en casa, mostrando lo fáciles y poderosos que pueden ser estos remedios para su salud.